فإن الأموال التي تجب فيها الزكاة محصورة. تقدم معنا زكاة النعم، ففي هذا الباب ذكر زكاة النبات، والمراد الحبوب والثمار. نعم، الحبوب والثمار، ولا تجب الزكاة إلا في الأقوات، وهو ما يقتات في حالة الاختيار، وهو ما يقوم به البدن في الغالب، أي القوت الضروري للحياة. نعم، بخلاف ما يؤكل تنعما وتأدما، فلا يجب تأدما مثل الإدام، تنعما مثل بعض الفواكه كالبطيخ والقتة ونحو ذلك، هذا ما تجب فيه الزكاة. أو ما يؤكل عند الضرورة كما أيام المجاعة، فإن الإنسان يأكل أي شيء، فلا تجب فيه زكاة في حالة الاختيار. ما يمتاز في حالة الاختيار، يقوم به البدن غالبا يحتاج له من بروتين، من فيتامين، من غير ذلك. القوت ضروري لحياة الإنسان، ضروري للشبح، حياة الإنسان الذي هي حياة الأبدان. والحكمة ضرورية لحياة الأرواح، فلا تحيا الروح إلا إذا غذيتها كذلك. أن البدن لا يحيا إلا بغذاء، كذلك الروح ما تحيا إلا بالغذاء. وما حياة الروح هو ذكر الله، تلاوة القرآن، الصلاة على النبي محمد، ما يأس العلم والحكمة، هذه تغذي الروح وتزكيها وتقويها وتنميها وترقيها. أيضا مثل ما تعتني بغذاء الشبح، بغذاء الأشباح، فاعتني بغذاء الأرواح حتى تقوى روحك، فإنما أنت بالروح إنسان لا بالجسم إنسان. الطاري عرفت أنا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillah. Pada kesempatan sebelumnya kita sudah mendengarkan penjelasan tentang zakat, kemudian tentang zakat binatang na'am, yaitu yang mencakup daripada unta, sapi, dan kambing. Maka pada kesempatan ini kita akan mempelajari tentang zakatun nabat, yaitu tumbuh-tumbuhan yang mencakup daripada hubub, biji-bijian, dan yang kedua adalah simar, yaitu buah-buahan. Maka yang dimaksud hubub di sini طري belum bertari. Maka yang dimaksud daripada al-hubub wasimar di sini al-aqwat ma yuktatu, apa yang dijadikan sebagai makanan pokok bagi tubuh manusia, fi halat ikhtiyar, dalam keadaan ikhtiyar, artinya bukan dalam keadaan terpaksa, dan sesuatu yang bisa membuat tubuhnya menjadi kuat untuk melakukan aktivitas seperti daripada gandum, beras, dan lain. Berbeda dengan apa yang kita konsumsi sebagai tana'um, ya, untuk menikmati daripada makanan tersebut seperti buah-buahan, atau ta'aduman, atau yang dibuat yang kita makan sebagai lauk pauk, maka tidak diwajib dalam makanan tersebut untuk mengeluarkan zakatnya. Dan juga berbeda kalau kita memakannya dalam keadaan darurat, maka makanan tersebut tidak wajib juga untuk dikeluarkan zakat karena darurat apapun mungkin akan dimakan. kemudian beliau menambahkan
Beliau menambahkan. Makanan yang diperlukan untuk tubuh kita, karena kalau kita tidak makan, kita tentunya tidak akan bisa. Beliau menambahkan tadi sebagaimana kita memerlukan makanan untuk melaksanakan aktivitas tubuh kita, memerlukan vitamin dan protein dan lain-lainnya, maka ada juga yang memerlukan daripada makanan, yaitu adalah ruh kita. Maka ruh kita juga memerlukan makanan, dan makanan ruh kita dan hidupnya ruh kita dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dengan berzikir akan menumbuhkan ruh kita, kemudian mengangkat daripada ruh kita dan membersihkan ruh kita untuk lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. وما هي الأبوات المعتادات ما يقوم بها البدن؟ وهي من الثمار الرطب والعنب بس، دون غيرها من بقية الثمار، لأن الرطب والعنب لها حالة كمال، بخلاف التفاح، البرتقال، المشمش، السمنكة وغير ذلك من بقية الثمار ما تجب فيها زكاة. ومن الحبوب الأرز، الحنطة، الشعير، وكل ما يقتات في حالة الاختيار، ولو من النادر. مثال كان في زمان من النادر أن يؤكل الرز في حضرموت، الآن صار يؤكل. في بلد إندونيسيا من النادر أن يؤكل البر أو الذرة، من باب أولى الذرة، ربما يؤكل الجاقوم. بعض البلاد تأكله، بعض البلاد ما تأكله، نادر جاقوم. هكذا وهكذا، يعني كل ما كان يبتات ويدخر من المبتاتات فهذا تجب فيه الزكاة، يبتات ويدخر من الحبوب، هكذا الحمص والحنبص. وكما يقول أهل الجو، كل ما دخل تحت دائرة كاشان، هذا كاشان كاشان كاشان، كاشان بورو، كاشان إيجو، كاشان كابوري، كاشان عرب، هكذا. نعم، كل هذا مجتهدات تجب فيها الزكاة. كاشان بوتي، كاشان ميرا، هكذا، كل هذه تجب فيها الزكاة. وإيش الواجب اللي فيها؟ كما في حديث ما سقت السماء، كم من السماء هو السيل والبعل، أي ما يستقي من الأرض بنفسه، ففيه العشر كاملا. وما سقي بمؤونة بالنضح بالدابة أو بالموتور أو بالديزل أو بالكهرباء ففيه نصف العشر. أما الباقي عفو عن ذلك، في رمان، فيه كثير من الفواكه عفى الشارع عنها. نعم، فما يجب فيها، ولا ما يجب في أكل البهايم، ما تجب فيه الزكاة من برسيم أو قضب أو نحو ذلك، ما تجب فيه الزكاة، عفى عن ذلك الشارع عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Kemudian yang termasuk bagian yang diwajibkan zakat daripada buah-buahan adalah rutab wa tinab, yaitu anggur dan kurma. Adapun selain keduanya maka tidak wajib untuk mengeluarkan zakat, karena bagi rutab dan inab itu, kurma dan anggur itu punya halatul kamal, keadaan yang sempurna. Berbeda dengan seperti apel, jeruk dan
buah-buahan yang lainnya, maka tidak wajib untuk mengeluarkan zakatnya. Adapun yang wajib dalam al-hubub itu biji-bijian seperti arus, yaitu beras, kemudian gandum atau sejenisnya, walaupun yang dimakan ini adalah sesuatu yang jarang dikonsumsi, seperti yang beliau contohkan. Dulu orang Yaman, dari kata beliau, biasanya makan bur, ya, sejenis gandum, tapi tidak makan nasi. Tapi sekarang burus itu menjadi makanan pokok mereka. Ini kan sesuatu yang jarang dimakan, tapi tetap wajib untuk mengeluarkan zakatnya. Atau sebaliknya, orang Indonesia lebih sering untuk makan arus daripada bur. Ini kan bur menurut bangsa Indonesia bukan makanan pokok, ya bahasanya. Tapi kalau ada yang bercocok tanam gandum, walaupun jarang dikonsumsi, tetap wajib mengeluarkan zakat. Ataupun yang masuk jarang dikonsumsi sebagian penduduk Indonesia adalah jagung. Karena ada sebagian daerah konsumsi jagung sebagai makanan pokok, bagi sebagian yang lain tidak. Nah, kalau dia bercocok tanam jagung, walaupun bukan makanan pokok dia, tapi ini jadi makan pokok bagi yang lain karena jarang dikonsumsi, tetap wajib untuk dikeluarkan zakat. Karena yang dimaksud hubub di sini sesuatu yang kita jadikan untuk membuat tubuh kita bisa beraktivitas dan bisa disimpan. Ya, yudhah, kata beliau tadi, bisa disimpan seperti kacang-kacangan. Ya. Tadi contohkan kacang hijau, kacang mete atau kacang-kacang yang lainnya, maka jenis kacang-kacang itu wajib untuk dikeluarkan zakat. Artinya kalau dia punya kebun kacang-kacangan, kalau sudah sampai nisab dan haulnya wajib untuk sampai nisabnya wajib untuk mengeluarkan zakat. Dan kewajiban dalam mengeluarkan zakat nabat tumbuh-tumbuhan ini, jika tanamannya disiram dengan air hujan ataupun banjir atau sungai atau dari sumber mata airnya, wajib mengeluarkan 1/10. Tapi jika dalam pengairan tanamannya atau kebunnya tadi dengan ada upah atau ongkos seperti ya, adanya listrik dalam pengairan atau menggunakan mesin diesel dan lain-lainnya, maka yang wajib dikeluarkan adalah nisful usyur, yaitu setengah dari 1/10 atau 1/5. Dan juga tidak wajib mengeluarkan zakat apa yang dimakan oleh daripada binatang-binatang. Ya, berarti kalau dia bertanam, tanaman tadi ternyata adalah makanan binatang, maka tidak wajib untuk mengeluarkan zakatnya. النخل أرطب فيه زكاة بخلاف النخيل المعروف في إندونيسيا وفي ماليزيا في السويد. هذا النخيل ما تجي فيه الزكاة. السويد هذا. أما إذا كان هذا الغلة حق المزرعة والثمار موقوفة تقدم معنا، إذا كان على جهة كالفقراء والمساكين وعلى مسجد أو مصلى أو مدرسة أو رباط ما تجي فيها الزكاة، خلاف لو كان موقوف على معين. وفي الموقوف على أقارب الواقف خلاف كذلك، واعتمد بعضهم أنه لا تجب فيه كذلك الزكاة على أقارب الواقف. نعم. على كل حال هناك أراضي ملكك تزرعها، هناك أراضي تستأجرها لتزرعها، فتجب عليك فيها الزكاة وأجرة الأرض. أنت في السنة عليك أجرة الأرض 100,000، فتخرج أجرة الأرض، هذه ما تصير الزكاة فيها، هذه أجرة الأرض أنت استأجرتها، والزكاة ثانية. كذلك قد تكون الأرض يعني محتكرة، فيلزمك الإمام إخراج الخراج وعليك الزكاة. إلا
إذا قلد الإمام من يقول بأخذ الخراج بدلا عن الزكاة فذاك حينئذ لا بأس، فلا بأس يكون ذلك الخراج. ولا يجوز إخراج ما يطلبه الإمام من الضرائب عن المزارع ونحو ذلك، عن المزارع ونحو ذلك، فلا يجوز أخذه ما يطلبه الإمام من الضرائب باسم الضرائب والرسوم، لا يجوز أخذه عن الزكاة كما يفعلها الآن من الضرائب والمكس ونحو ذلك. لا يجوز أن تنوي أنت زكاة، لا. نعم، إذا طلبها باسم الزكاة ونويتها زكاة أجزأت عن الزكاة، وإلا فلا. نعم نعم فرد كما سيأتي معنا في باب أخذ الزكاة بالقيمة، كذلك لا يصح إلا إذا قلد الإمام من يقول بجواز أخذ القيمة، فذاك باجتهاد، وعلى من يقول إذا أمر بذلك الإمام. نعم نعم. أما ما يفعله الآن بعض الدول كما هنا أو في غيرها، أراضي مباحة، لا يقول هذه أرض حكومة ملك الحكومة، لا، ماشي هذا ماشي بالشرع، هذا حكم ظالم أعطانا عن الإمام هذا القطعة من الغابة هذه أو نحو ذلك، ومجرد ما تزرعها تملكها على طول وما فيها حقك، ولك أن تبيعها ولك أن تؤجرها بإحيائها. أما ما يقول بعض الناس هذا حق الحكومة، هذه الأرض ما حق حد، حق الحكومة، ما حق الحكومة. إذن أرض لم تزرع لم تحيا في الإسلام، فأنت أخذت رخصة من الحكومة لتزرعها تملكها على طول. يقول لا هذه حق الحكومة، أنا بأسلمها للحكومة برجعها، يقول لا، شرعا أنت تملكها على طول. نعم، أنت تملكها على طول، وهكذا. نعم، وهكذا كل أرض لم يجري ملكها تحت أحد في الإسلام بإحيائها تدخل في ملكك. نعم، ويدخل في ذلك نحو الكثير من أراضي إندونيسيا وغيرها من البلاد، حتى بأرض مصر أفتى العلماء في الزمان الأول كان كذلك، فأخذوها من الحكام ولم تحيا، فأفتوا لهم العلماء بأنها تملك إذا أحيوها. Kemudian beliau menyampaikan tentang kalau kurma itu kan wajib. Ada yang seperti kurma itu sawit ya, yang dikenal di Indonesia, di Malaysia, maka itu tidak wajib untuk mengeluarkan zakat. Begitu juga kalau misalkan tanaman tersebut adalah mauquf ya, diwakafkan kepada sebuah lembaga misalkan, atau pondok pesantren atau masjid, atau satu misalkan untuk imam masjid secara umum, jihad itu namanya, mauqufun ala jihad. Maksudnya jihad di sini saya wakafkan tanaman ini kepada imam masjid. Jadi siapapun kalau dia profesinya imam masjid masuk dalam bagian tersebut. Saya wakafkan tanaman ini untuk para pengajar ilmu agama, maka siapapun yang ngajar dia masuk dalam bagian tersebut. Ini namanya ala jihad, bukan ala muayyan. Kalau muayyan misalkan tanaman ini saya wakafkan kepada fulan, nah, itu nanti muayyan. Kalau yang diwakafkan ala jihad seperti contoh lembaga dan lain-lainnya, maka tidak wajib untuk mengeluarkan zakat. Berbeda jika diwakafkan kepada muayyan, tertentu sudah ditentukan orangnya siapa, maka itu wajib untuk dikeluarkan zakat. Dan juga tidak wajib harta wakaf ya, tentang tanaman juga, jika itu ditasarrufkan, digunakan kepada aqrabul waqif ya, kerabat daripada orang yang mewakafkan, maka itu tidak wajib untuk mengeluarkan zakatnya.
Adapun jika punya tanah, ya, punya tanah yang banyak, kemudian dia tanamin daripada tanam-tanaman yang wajib zakat, ya, itu wajib mengeluarkan zakat. Atau muhtatar maksud نعم al-muhtatar الأرض التي تحت أيدي الحكومة فيعطيها للناس ليدفعوا سنويا خراجا عليها. هذا لا تجب آه. آه. تجب الزكاة لا. أيوة تجب فيها الزكاة غير ما تدفع للحكومة. kemudian لكن إن طلبها باسم الزكاة أعطيها باسم الزكاة. ثم مسألة ثانية هل تملكها أم لا مسألة. Kemudian kalau misalkan ada tanah yang luas, misalkan kemudian dia gunakan untuk bercocok tanam dan itu milik pemerintah, disewa, bahasanya mungkin disewakan oleh pemerintah, apakah wajib juga nanti mengeluarkan zakat dari tanaman tersebut? Ya, wajib. Jadi nanti ada bayar sewanya juga kepada pemerintah, dan juga kalau sudah sampai panen dan sudah sampai nisabnya wajib keluarkan zakat. Ini masalah zakat. Tapi kalau misalkan pemerintahnya minta dengan hasil daripada panen tadi dengan nama zakat, kemudian dia niatkan untuk zakat, maka sudah cukup. Jadi misalkan kan pemerintah minta bayarannya ini dengan nama zakat, bukan bayar sewaan, tapi dengan atas nama membayar zakat. Kemudian dia niatkan untuk bayar zakat, maka itu sudah mencukupi. Kemudian masalah yang lain yang terjadi, tanah sebenarnya itu adalah yang mubah, ya, tidak ada pemiliknya. Nah, menurut hukum syariat, tanah yang tidak ada pemiliknya ya bukan milik pemerintah. Jadi siapapun tanah yang belum ada yang menggunakannya berhak untuk menggunakannya. Misalkan ada beberapa hektar, kemudian dia masuk ke tanah daerah tersebut, kemudian dia coba untuk bercocok tanam, berarti sekarang milik dia. Ini namanya ihyaul mawat kalau dalam kitab muamalah. Ihyaul mawat, tanah yang kosong tidak ada miliknya bukan berarti itu murni milik pemerintah secara syariat. Tapi siapapun berhak untuk menggunakan tanah tersebut. Kalau sudah dia menggunakannya untuk bercocok tanam, sekarang milik dia. Itu disebut dengan ihyaul mawat. Adapun yang diminta daripada ya misalnya pajak di bahasa kita sekarang ini itu masuk bagian daripada kezaliman, ya. Yang ada itu ya bagi umat Islam hanya mengeluarkan zakat saja. نعم. والواجب في القدر الذي تجب فيه الزكاة من الحبوب والثمار إذا بلغ النصاب. وما هو النصاب؟ 5 أوسق كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليس فيما دون 5 أوسق صدقة والوسق 60 صاعا والوسق 60 صاع والصاع 4 أمداد بمد النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم ويعتبر ذلك بالكيل. وما يوم يوزن هذا من باب الاحتياط، عرفت؟ العبرة بالكيل. نعم. وإلا فذاك من باب الاحتياط. نعم. لأن في بعضه يستوي كيله ووزنه، عرفت؟ والغالب أن الكيل يختلف مع الوزن، هذا قلنا العبرة بالكيل، وإنما يكون بالوزن من باب الاحتياط بالهذا، ويعتبر بالكيل، والتقدير بالوزن يكون من باب الاحتياط. نعم في بعض الأشياء كالعدس. ايش العدس؟ هذا قد يستوي كيله مع وزنه، والحلبة كذلك يستوي كيله مع وزنها. نعم. العبرة بحال الكمال 5 أوسق، حال الرطب تمرا، وحال العنب زبيبا 5 أوسق بهذا، لا حال كونه رطبا عنبا أو رطبا، لا. نعم.
نعم هناك عنب لا يتزبد، هناك رطب لا يتدمر، فالعبرة به على حال، لأن هذا آخر أشياء لو ترك بعد ذلك بقى يتغير، فتخرج زكاته رطبا وعنبا. أما لو حالة كمال يتجفف فالعبرة بحالة كماله، 5 أوسق بحالة كماله. نعم. ويكمل في النصاب ما له حالة كمال وما ليس له. في رطب له حالة كمال يتتمر، في رطب ما له حالة كمال لا يتتمر، في تكميل النصاب يكمل. Kemudian beliau menjelaskan tentang nisab yang wajib dikeluarkan dalam ketika sudah sampai nisabnya, yaitu 5 ausuk, 5 sok, yang dimana satu wasik itu situna so'an 60 sok dan satu sok itu adalah 4 mud. Kemudian yang perlu diperhatikan al-ibratu bil kaili la bil wazni, kata beliau. Jadi patokannya adalah dengan kail, yaitu takaran, bukan dengan timbangan. Ya, memang kebanyakan kita kalau sudah pandai itu ditimbang sekian kilo, sudah sampai sekian kilo itu wajib mengeluarkan zakat. Tapi yang sebenarnya patokan resminya dalam syariat adalah dengan kail, takaran, yaitu dengan ada namanya ausuk tadi, satu ausuk, atau dengan mud, tapi dikalikan aja. Misalkan 5 sok itu situna sok, 5 wisik dikalikan 60, kemudian 60 dikalikan 4 berapa mud, ya kalau misalkan ada mud dengan takaran mud yang ada. Kemudian karena sebagian hukum, ya sebagian seperti beras juga, sebagian lurus, ya beras itu kadang kalau ditakar ketika ditimbang berbeda timbangannya. Ya, makanya juga dalam zakat itu juga ada sedikit selisih. Jadi makanya al-ibratu bil kaili, ya, dengan takaran bukan dengan timbangan. Karena kadang ada beras itu yang agak berat, ada yang ringan. Jadi kalau ditakar mungkin sama, tapi ketika ditimbang ada yang lebih berat, ada yang lebih ringan. Seperti halnya beliau tadi contohkan al-adas, tapi kita belum tahu apa bahasa Indonesia. Oh, ini jenis kacang-kacang apa ada sih? Kacang? Kacang. Tapi mungkin kalau dia wujud. Tapi India, ada India موجود. Nanti kebanyakan dari India kata beliau. Nah, kemudian yang perlu juga diperhatikan tadi satu ausuk 5 sok tadi di halatil kamal sudah dalam kondisi yang sempurna. Artinya kalau yang namanya kurma ya sudah menjadi kurma yang kering, bukan rutok. Kalau rutok itu kan masih basah. Kalau kurma itu kan tamar, itu sudah kering dia. Begitu juga anggur, inab yang sudah tazabbab, yang sudah menjadi zabib. Nah, jadi takarannya ketika sudah dalam kondisi sempurna, bukan masih dalam keadaan basah. Karena rutok itu kan masih basah, ada airnya. Begitu juga inab, anggur itu masih ada basahnya, kalau kita makan kan ada airnya. Kecuali memang jenis daripada rutok tadi tidak bisa menjadi tamar, ya maka ya tetap dikeluarkan rutok khamsat ausuk 5 sok. Begitu juga inab yang tidak bisa menjadi zabib, ya, maka ya dalam keadaan kondisi dia menjadi inab anggur tadi. Dan bisa digabungkan, misalkan ada kurma, ya, yang sudah menjadi kering, kemudian ada rutok, tapi rutok tadi tidak bisa menjadi tamar, digabungkan bisa menjadi khamsat ausuk, ya keluarkan zakatnya. Ini digabungkan bisa. Atau antara zabib dengan inab. Kalau misalkan inab tadi la yatazabbab, tidak bisa menjadi zabib, maka digabungkan antara inab dengan zabib sampai khamsat ausuk. مذهب الإمام مالك مثل مذهب الإمام أحمد، مثل مذهب الإمام الشافعي. أما الإمام أحمد ما يقال أو يوزن ويقتات، يدخر من الأقوات، هذا تجب فيه الزكاة ولا بد من النصاب. نعم. بعض الأئمة منهم وإن لم
ينصب. فلهذا كثير من السلف يحتاطون يخرجون زكاة وعلى ما في ليس من المذاهب من المذاهب الأربع لا ما في نصاب. نعم أبو حنيفة نعم. شاهد ايش قلنا؟ العبرة به في حالة الكمال وحالة كونه مصفى 5 أوسق صافية، ما هو رز مع التبن ولا الحنطة مع التبن. القشرة التي إذا كان يعني يدخر في قشره، ننظر في هذا القشرة هل يؤكل معه أو لا يؤكل. إن كان يؤكل معه ف5 أوسق، وإن كان لا يؤكل معه ف10 أوسق. النصاب كم؟ 10 أوسق، لأنه يأتي منها 5 يدخر في قشره. ننظر في القشر إن كان يؤكل هذا القشر ولا يؤكل. إن كان يؤكل معه ف5 أوسق، وإن كان لا يؤكل معه فنصابه 10 أوسق، لأنه لو صفي لجاء منه 5 أوسق. عند الشيخ بن حجر 10 أوسق مطلقا، حتى لو جاء من دونها. خلافا للرملي قال لو جاء من دون 5 من دون 10 5 أوسق فتجب فيه الزكاة من الأمر. Kemudian beliau menambahkan sebuah kaidah, yaitu dalam mazhab Imam Malik, dalam zakat nabat ini adalah sesuatu yang ditakar dan ditimbang, apapun itu. Ya, pokoknya ini ditakar ataupun ditimbang dan dijadikan makanan dan disimpan, maka itu wajib untuk dikeluarkan zakatnya. Bahkan dalam mazhab yang lain, walaupun belum sampai nisabnya, jadi kalau sudah panen tanamannya, walaupun tidak sampai nisabnya 5 awsuq, wajib untuk mengeluarkan zakat. Oleh karenanya para salafus saleh memang bil ihtiyat, ya, daripada bentuk daripada kehati-hatiannya mereka dengan mazhab yang lain, kalau sudah panen walaupun belum sampai nisabnya mereka mengeluarkan zakatnya. Kemudian beliau menjelaskan kembali tentang halatul kamal. Terkadang yang namanya rusnya seperti gandum ataupun rus beras itu kadang ada kulitnya. Tapi kalau lebih banyak sih gandum, kalau beras kadang sudah dibersihkan daripada kulitnya. Ini 5 awsuq ini apakah bersama kulitnya atau tidak? Kemudian beliau melihat dulu, kata tafsirnya, apakah kulit ini juga disimpan sama gandum tadi atau tidak. Kalau disimpan, terkadang dimakan sama kulitnya, ya, maka nisabnya 5 awsuq juga. Kalau misalkan kulitnya tidak dimakan, hanya dan isinya saja, maka nisabnya menurut Imam Ibnu Hajar adalah 10 awsuq, ya, 10. Walaupun nanti kalau misalkan dibersihkan gandum dari kulitnya tidak sampai 5 sok, tetap wajib keluarkan zakat. 5 awsuq itu tetap wajib keluarkan zakat. Berbeda dengan Imam Romli. Imam Romli pokoknya ketika dibersihkan kulitnya harus beli 5 awsuq, harus 5 awsuq. Ini kalau misalkan ini kurang dimaksud dengan halatul kamal. نعم. ويضم النوع إلى النوع في تكميل النصاب. هذا جاء منه أرز طويل وأرز قصير. هذا ذرة أبيض وهذه ذرة حمراء، هي جنس واحد لكن أنواع مختلفة. يكمل الجنس بالجنس في تكميل النصاب. أما إذا لم يكن بجنس فلا يكمل بجنس آخر. مثال، جاب هذا جاقوم نصف نصاب وعنده رز 3 أوسق وجاقوم 3 أوسق، ما يكمل هذا بهذا. ذرة يسمى الذرة الشامية. الجاقوم
الذرة الشامية. خلاف ذرة شامية وغير شامية تكمل لأنها جنس واحد، وإن كانت هذه كبيرة وهذه صغيرة تكمل بتكميل النصاب، أنها جنس واحد. أنها جنس واحد. في حيث تكميل النصاب. أما إذا اختلف الجنس لا يكمل جنس من جنس آخر، لا يكمل نصاب البر بالشعير، ولا الشعير بالبر، ولا الرز بالذرة، ولا الذرة بالأرز، وهكذا. نعم. لكيف العمل؟ هذا كيف الزكاة؟ مثال هذا ذرة شامي وذرة عالي. هذا تمر مديني أو عجوة، وهذا تمر برني أو معقلي مثلا، نفس الجنس لكن النوع يختلف. تحصل هذه حبة سوداء وهذه حبة حمراء، سبحان الله، وكله اسمه تمر. هذا من هذا. كيف يعمل؟ يخرج من الوسط. إذا أمكن يخرج هذا بقسطه، هذا بقسطه من زكاة، وهذا بقسطه، فهو الأحسن، صح؟ إذا سهل ذلك. نعم. وما تقدم معنا هناك في زكاة الماشية، إذا كان بعضها بعض أمثاله بيخرج فيه معز وفيه ضان، واختلفت قيمة المعز والضان، فيخرج معز أو ضان. مثال ضان قيمته دينار، 20 من الأغنام عنده ضان، قيمة الضان كم؟ الواحد درهم مثال، 20 من الأغنام معز، جنس واحد لكن أنواع تختلف. قيمة المعز درهمين، درهمين، فإذا واحد قيمة درهمين، فيخرج كم؟ يخرج غنمة، إما ضان أو معز، لكن قيمة ذلك المخرج من الضأن والمعز بنسبته يساوي درهم ونصف، درهم ونصف، هنا يكون أدى الواجب. نعم. هناك أرد في مشقة أن تخرج من هذا بنصف وهذا بنصف، في مشقة في الماشي. أما هنا ما في مشقة، عندك 3 أوسق من العجوة و3 أوسق من البرني أو المعقلي أو الحمرة، فأنت بتخرج نصف العشر من هذه 3 أوسق، ونصف العشر من هذه، أو عشر إذا كان بلا مؤونة من هذا، وعشر من هذا. سهل هذا إذا ممكن. وقلت لا، أنا بخرج إلا من الوسط، لا الجيد. أقول لها بس يا أخي، نحن ما بنغنى نتعبك أصلا، تخرج عشان ما تتعب نفسك يا أخي. لا أنا بتعب نفسي، بخرج من هذا بقسطه من هذا بحسبه يا أخي. وإن أردت خيرا عادك زيادة، بتخرج من الجيد زكاة غير الجيد، ذا أحسن عادة، أكرهت نفسك، وبتخرج رذيلة البخل. أنت أخرجت زكاة الأدنى من الأعلى، ما شاء الله زدت خيرا. والأفضل إخراج كل من حصته، هذا هو الأفضل. على كل حال هذه أحد الطرق، وأنت الأسهل لك اعمله. وما هو الأفضل؟ أن تخرج كل بقسطه. هذا وسق يخرجها نصف العشر والعشر، وهذا كذلك هنا نصف العشر أو العشر. الأفضل.
لكن لا تخرج زكاة إلا على ابن الأدنى هذا الذي لا يجوز. وقد فعل بعضهم عندما سافر أحد الحبايب من ترين إلى الحرمين الشريفين ووكل بعض الوكلاء في زكاة ماله في مزرعته وفي نخله، فلما جاء قال له شوف جاء عندنا من العجوة كذا قليل وجاء من الحمرة وغيره كذا كثير، فأخرجنا زكاة العجوة لأنه قليل من هذا لا من غير العجوة. العجوة يعتبر نوع جيد. فقال كيف هذا؟ يعني تظلم الفقر والمساكين. هذا العام حرم علي التمر كله، خرجوا كله صدقة لله، ولم يتناول تمر منه ورع وخوف من الله subhanahu wa ta'ala. Kemudian kalau misalkan tadi punya beras ya, yang namanya kalau masih satu jenis itu digabung menyempurnakan daripada nisabnya satu sama lainnya. Yang penting masih satu jenis. Ya. Misalkan ada beras ya, beras ini beras yang kan besar, misalkan beras kecil, atau misalkan ini biji yang warna merah atau biji yang atau kacang-kacangan yang merah, kacang-kacang hijau. Ini kan masih satu jenis, maka tidak menyempurnakan kalau misalkan berbeda jenis satu sama lainnya, ataupun kalau satu jenis cuma beda macamnya seperti tadi, macam yang berbeda ya, seperti kacang merah, kacang hijau, beras merah, beras putih misalkan ya, satu jenis tapi macamnya berbeda, maka itu digabungkan satu sama lainnya. Dengan artian kalau misalkan punya beras merah 3 ausuk, kemudian beras putih 2 ausuk, kalau disendirikan itu tidak sampai nisab. Tapi kalau digabungkan sampai nisab maka wajib mengeluarkan zakat. Begitu juga kalau misalkan punya kurma, misalkan ada kurma ajwa, ada kurma Madinah atau kurma yang lainnya dari kota yang lainnya. Kalau yang ajwa misalkan 2 ausuk, kemudian yang ini 3 ausuk, ya disempurnakan menjadi 5 ausuk, wajib mengeluarkan zakat. Kalau berbeda jenisnya seperti antara gandum dengan beras, ini kan sudah beda jenis ya, maka tidak menyempurnakan satu sama lainnya. Artinya kalau digabung tidak sampai nisab ya tidak wajib, walaupun kalau digabung sampai nisab itu tidak wajib untuk mengeluarkan zakat. Terus bagaimana cara mengeluarkannya? Misalkan macamnya berbeda tapi satu jenis, seperti kacang merah dan kacang hijau. Kacang merah misalkan 3 ausuk, kemudian kacang hijaunya 2 ausuk misalkan. Bagaimana cara mengeluarkannya? Fakulun biqisti, maka setiap macam tadi dengan bagiannya masing-masing. Ya, yang 3 ausuk ambil nanti, kalau misalkan usurnya berapa, yang ini usurnya juga berapa, masing-masing dengan bagiannya masing-masing. Itu kalau bisa ya, kalau insyaallah juga bisa. Tapi kalau dia ingin mengeluarkan yang lebih baik ya, seperti misalkan kurma tadi ada kurma ajwa dengan kurma jenis yang lain, terus dia ingin mengeluarkan kurma ajwa saja ya, itu tentu lebih baik. Ziyadatul khair itu lebih banyak kebaikannya karena dia mengeluarkan yang lebih baik daripada kurma yang ada, karena ajwa termasuk kurma yang terbaik. Tapi kalau sebaliknya ya, dia seharusnya mengeluarkan dari ajwa ada, kemudian yang jenis yang lain ada juga, tapi mengeluarkan yang lebih rendah itu saja yang dikeluarkan, maka itu tidak boleh ya, tidak boleh mengeluarkan seperti itu. Kemudian juga beliau mencontohkan dalam zakatun na'am tadi ya, kalau misalnya punya kambing, ada kambing mais dengan kambing don ya, punya 20 ya, mais yang usia 2 tahunan, yang dapat doan ini yang masih 1 tahunan kurang lebih ya, mungkin dicontohkan misalkan doan tadi harganya 1 dirham, yang mais tadi 2 dirham ya. Berarti kan dia harus mengeluarkan separuh, tidak mungkin separuh doan separuhnya mais, tidak mungkin ya. Tapi dia harus mengeluarkan doknon atau mais yang harganya 1,5 dirham, karena kalau digabungkan antara doan dan mais tadi hanya 3 ya.
Jadi kalau kisitnya kan berarti ambil tengah-tengahnya, yaitu harganya 1,5 dirham. Kemudian tadi beliau menceritakan ada sebuah kisah daripada salafus saleh. وما يخرج الزكاة هم؟ عنده عجوة وعنده عنده عجوة وغير عجوة، أردى من العجوة، فكان العجوة قليل، فالوكيل أخرج أبناء الأدنى بدل العجوة. بعدين يخرج. Kemudian bahwasanya orang soleh ini beliau punya kurma ada ajwa, ada kurma yang lebih rendah kualitasnya daripada ajwa. Ternyata wakilnya beliau itu mengeluarkan zakat kurma yang lebih rendah kualitasnya. Akhirnya apa? Akhirnya orang soleh ini mengeluarkan semuanya sebagai zakat. Tidak mau mengambil kurma tadi sebagai makanannya, karena apa? Menjaga takut kalau misalkan ada hak daripada mustahik yang dimakan oleh beliau. نعم. إيش بعد؟ نعم. خارس أه؟ خارس لا. ما في الخرس. لا ما شاء الله. ايش تعرفكم بالنخل؟ نعم. ويضم ثمر العام الواحد وزرع العام الواحد، يضم بعضه إلى بعض. والعبرة بالثمر بالجذاذ، والعبرة بالحبوب بالحصاد. إذا حصد في عام واحد حتى أي بلغ أوان الحصاد، حصد أو لم يحصد، أي بلغ أوان الجذاذ، جذ أو لم يجذ، يضم بعضه إلى بعض. أما إذا كان يعني يثمر مرتين كما كانت نخل سيدنا أنس قالوا بدعوة النبي صلى الله عليه وسلم تثمر مرتين في العام، هذا حمل جديد، هذا ما يضم. العام إلا في مرة واحدة في السنة. ما يضم عام بين هذا وبين هذا. لا عبرة، هذا زرعناه في هذا الشهر، بعد شهرين زرعنا هذا، ثم اختلف أوان الجذاذ. هذا عام واحد يحصد ويجمع. نعم. أما عام ماضي معناه تمر لا زال وجاء وقت الهرم، معناه الرز حق العام الآن لا زال في المستودع، عملنا رز ولا زال. إذن لا يجضم هذا إلا هذا. البر حق العام لا زال عندنا في المستودع، لأن الحبوب والثمار هذه زكاتها في الحال، ما هو في نصاب، لا حول، ما في حول هنا، على طول زكي. لو عندك رز في المستودع لم تبيعه حق المزرعة حقك، مش عليك زكاة فيه، مش عليه حتى لو حرات عليه الحول، إلا إذا تاجرت فيه. نعم. فيضم بعضه بعض. والحاصل أنه إذا كان بين جذاذ الأول والثاني دون 12 شهرا فيضم، وإلا فلا يضم. عرفت؟ نعم. فالثمار كذلك، الزروع كذلك ألا في حصل. نعم. Kemudian terkadang ya, seseorang itu ketika bercocok tanam padi misalkan yang banyak atau jagung, kadang di ladang sini bulan ini misalkan Januari, nanti di ladang yang sini bulan Februari. Nanti apakah panennya ini digabung satu sama lainnya, atau yang Januari ya Januari, yang Februari ya Februari? Apakah ini akan digabung nanti kalau misalkan digabung sampai nisab, kalau tidak digabung dan sampai nisab misalkan ketika panen, maka itu termasuk amul wahid ya, termasuk satu tahun, artinya digabung panen yang di bulan Januari dengan yang di bulan Februari ya, maka itu digabung satu sama lainnya ya. Beda halnya dengan sahabat Anas bin Malik ya, beliau itu sekali tanam semuanya langsung panen dalam satu tahun, kemudian tanam lagi, baru lagi panen lagi, itu dalam satu tahun. Ini karena berbeda sudah
waktu tanamannya. Yang dimaksud dengan waktu awal tadi ya, ada masalah. Kalau misalkan al-hubub ya, hubub itu kalau sudah mulai mengeras, maka itu waktu sudah bisa untuk dikeluarkan zakat. Adapun thimar, buah-buahan seperti inab dan rutab, kalau sudah halatul kamal yang bisa untuk dimakan, maka sudah bisa untuk dihitung nanti. Nanti ada namanya holnes ya, dalam istilahnya bisa dihitung kira-kira nanti sampai berapa takarannya, itu nanti untuk dikeluarkan zakatnya. Walhasil kata beliau, jika tanaman tadi, sedikit ulang, yang namanya tanaman zakatun nabat di sini tidak ada haul dihitung 1 tahun, tapi setiap kali panen. Terkadang ada seorang dia sudah panen beras misalkan, kemudian disimpan di gudangnya misalkan, tapi belum sampai haul, belum sampai nisabnya. Kemudian panen lagi, ketika panen ini apa? Digabung sampai nisabnya, dia keluarkan zakatnya. Karena tidak harus menunggu satu tahun. Yang penting sudah sampai nisabnya, ketika digabungkan dengan panen pertama dan kedua, wajib dikeluarkan. Tapi kalau misalkan tidak sampai ya tidak wajib. Dan tadi alhasilnya kalau antara panen pertama dan kedua ya, tidak sampai 12 bulan, maka itu satu sama lainnya digabung ya, jumlah panennya. Tapi kalau sudah lebih daripada 12 bulan, maka tidak digabung satu sama lainnya. نعم. ولا تجب الزكاة في الحبوب والثمار إلا إذا بدأ صلاحها. بماذا يبدو الصلاح؟ بالتلون والحلاوة في الثمار واشتداد في الحبوب. أما قبل هذا، قبل التلون في الرطب يقال له، قبل أن يصير أصفر أو أحمر يقال له بلح. وقبل الطيوبة يكون حامض العنب يسمى حصرا، ما يقدر الإنسان على أكله. بلغ هذا تتعلق به الزكاة. بدو الصلاح، العبرة ببدو الصلاح في الحبوب. بالثمار بالتلون والطيب، وبالحبوب اشتداد الحب. ولو في بعضه، ما هو لازم في الكل. في هذه النخلة بدأ صلاح، وذاك عالم خلاص الكل بدأ صلاح، تعلق به الزكاة. نعم. وهكذا تتعلق به الزكاة. نعم. ببدو الصلاح يعني تجب انعقاد سبب، لكن لا يجوز إخراجها. إذا بدأ الصلاح يخرجها، أي انعقاد سبب في وجوبها. أما الإخراج بعد لا، الجفاف بعد التصفية. نعم. كثير ما يخرجون من السنابل ويعطون وعاد ما أخرجوا زكاتها. هذا ما يصح يتعلق حق الفقراء. كثير ما يفرقون من الرطب وعاد ما أخرجوا زكاتها، فليتنبه لذلك. نعم. إذا عجل الزكاة عنده حب مصفى وعنده حب عادي، أنا بأعجل من هذا حق هذا، لا بأس. عنده ثمر جاف بيعجل، لا بأس، جاز ذلك. كما سيأتي معنا في مسألة العراية، هو أن يخرص رطبا في النخلة وسيأتي منها آلام، ثم يقدر ذلك الرطب تمرا، ثم ثم يعرف قدر ذلك. صح. بعدين الخارس يضمن لمالك. هذه مسألة الخرص، هذه ما مسألة العراية. مسألة الخرص هذه يخرص عليه ثم يضمنه قدر حق الفقراء والمساكين. لا. مسألة العراية أن يبيع رطبا في النخلة بتمر في الأرض. هي مسألة في البيع. مسألة في البيع جاز ذلك. Tanaman itu ya nabat
ketika sudah sampai masanya wudu sholat, yaitu masa yang sudah untuk bisa dikonsumsi walaupun hanya sebagian saja. Misalkan pohon kurma, kebun kurma kan banyak, dia punya misalkan ada satu pohon kurma sudah masuk masa matangnya, masa kita matangnya. Kalau misalkan kurma itu sudah mulai warnanya mulai kecoklatan dan ada rasa manisnya, kalau misalkan biji-bijian itu bijinya mulai mengeras, itu sudah dikatakan wudu sholat. Walaupun hanya satu pohon saja yang sudah mulai matang, yang lainnya belum, maka semua tanamannya yang ada di kebunnya tadi ada kaitannya dengan zakat. Tidak boleh dia gunakan untuk memberikan atau yang lain-lainnya, tidak boleh, kecuali nanti sudah mengeluarkan zakatnya baru dia boleh. Kalau dia langsung menggunakannya, memakainya tanpa mengeluarkan zakatnya, nanti ada hubungannya dengan zakat tadi. Tidak boleh dia menggunakan daripada tanaman tersebut, kecuali dia ingin mendahulukan mengeluarkan zakat. Kalau ingin mendahulukan mengeluarkan zakatnya itu boleh. Jadi misalkan dikira-kirakan kalau misalkan semua kebun ini, kalau misalkan kurma, kalau semuanya rotok ini, yang ini sudah rotok, yang lain belum. Kalau sudah menjadi kurma, kira-kira berapa ini hasilnya? Kalau hasilnya misalkan sekian, ya ini hanya dikira-kirakan, kemudian maka zakatnya sekian, maka boleh dia untuk mengeluarkan zakat itu. Kalau ada pun tadi ada tambahan, yaitu bai'ul araya, yaitu membeli sesuatu buah yang di pohon yang sudah masih basah dengan buah yang masih sudah kering yang tidak di pohon. Apakah itu boleh? Itu menurut ulama kita, wajah kita memperbolehkan, karena daripada orang masakin itu kadang-kadang sangat menyukai kalau misalkan buah tadi masih basah ketimbang buahnya kering. Artinya rutok itu lebih mereka suka daripada tamak. عند بعض الأئمة يجوز الأكل من الرطب قدر الثلث ولا تجب فيه الزكاة. عند بعض العلماء أن المالك إذا اشتد ضرورته لشيء أخذه ويحسب على نفسه ثم يخرج ذلك خلافا لمذهب الإمام الشافعي. نعم، فلهذا عند الإمام الشافعي إذا احتاج ذلك فالخرص، وصيغ ذلك الخرص يخرص، أي كم يساوي هذا حال كونه رطبا وكم يساوي إذا كان جافا، ثم يعرف حق الفقراء فيه ويضمنه للمالك. نعم، لابد أن يكون الخرص هذا من أهل الخبرة، لا يكون الخرص إلا في الرطب والعنب فقط. أما في الحبوب لا، لأن الخرص هذا عبارة عن حدس وتخمين. لابد أن يكون الخارص مسلما عدلا عارفا حرا. نعم، معنى الخرص الحدس والتخمين، فيعرف كم حق الفقراء ويضمنه ذلك. لابد أن يكون المالك موسرا، فلو كان غير موسر لا بأكل حق الفقراء بعدين يقول في ذمتي، لا، لابد يكون موسرا. نعم، لابد أن يكون موسرا. فلو باع الحبوب وقد تعلق بها حق الزكاة، نقول ايش؟ قدر الزكاة ما يصح بيعه، ما يباع قدر الزكاة. أو أجرة الأرض أعطاها من الحبوب التي زرعت وما أخرج الزكاة، نقول للمؤجر قد تعلقت بالأجرة حق الزكاة، قدر الزكاة ما تملكها، أرد، وهكذا وهكذا وهكذا. هذا لأن الفقراء والمساكين بثبوت الزكاة في المال يتعلقون بالمال تعلق الشركة. دون الثلث لو أن يأكل دون أن يبيع ولا زكاة. ما بدون زكاة. Kemudian ada sebagian pendapat daripada imam mengatakan boleh bagi pemilik daripada kebun misalkan kurma untuk memakan daripada kurmanya sekedar sulus, ya, dan tidak wajib daripada zakatnya. Kemudian beliau menjelaskan
kalau misalkan ya, sunnah bagi seseorang yang punya kebun untuk namanya al-khas atau takhmin, itu mengira-ngira misalkan kira-kira di pohon kurma ini semuanya kalau menjadi tamer ini untuk berapa, yang jadi tamer berapa, kira-kira titik, kira-kira kan ini sampai besok apa enggak ya. Karena kalau nanti kalau sudah dikira-kirakan tadi, nanti ada orang yang ahlinya ya. Dan ini terkhususkan hanya kepada tamer, kurma dan inap, selainnya tidak, seperti biji-bijian. Ya. Jadi boleh bagi pemilik kebun kurma untuk mengira-ngirakan kebun kurma